Gradite za danas, gradite za sutra, ali gradite i za vekove. Završavanje Stefana Nemanje, Svetog Simeona Mirotočića i odnosi se na crkvu. Nalazimo se u Vreocima. Poti crkve Ovedenja Presvete Bogorodice, crkve Pokrova Presvete Bogorodice. Crkva Brvnara podignuta je 1815. godine na temeljima crkve iz 13. veka. Crkva Pokrova Presvete Bogorodice podignuta je 1872. godine. I obe pripadaju Šumadijskoj eparhiji. Spadaju u red najstarijih u Kolubarskom okrugu i jednih od najstarijih u Srbiji. U pogledu kulturno-istorijskog i duhovnog značaja su od neprocenjive vrednosti za Srbiju. Planom generalne regulacije za naselje Vreoci, koje je osvojila opština Lazarevac, još 2008. godine, predviđeno je da obe crkve, crkva Ovedenja Presvete Bogorodice i crkva Pokrova Presvete Bogorodice, ostanu na mjestu svog postojanja kao zaštićeni spomenici kulture, jer ne pripadaju zoni eksproprijacije, niti zoni napredovanja površinskih kopova Kolubare. Po zakonima Republike Srbije, poštovanje urbanističkog plana je pravno obavezujuće. Za preseljenje crkava u Vreocima ne postoji pravni osnov. Tako da svako sklanjanje ili ugrožavanje predstavlja čitav niz krivičnih dela. Zavetnici će se boriti za očuvanje tradicionalnih, kulturno-istorijskih, porodičnih i pravoslavnih vrednosti srpskog naroda. Ovim putem želimo da pošaljemo podršku i našem narodu u Crnoj Gori, ne damo Svetinju.